Mina olen Tom ja umbes 2 aastat tagasi tulid minu juurde sõbrad, kes küsisid, et kas ma Ringvaadet nägin. Ei näinud, mis seal siis oli. No, härra Ermaküla kasutas seal arvutijuhtimisseadet, et ta kasutas arvutit nii, et seda sai silmadega juhtida. Käsi ei ole vaja kasutada. Mina ju käsi niikuinii ei kasuta, ütlesin ma neile. Aga tegelikult tulin siis seda seadet proovima ja olin väga skeptiline, sest härra Ermakülal läks kasutamine seal suhteliselt visalt. Et ma muidugi suurest uudishimust vaatasin enne video ära ja muretsesingi, et kuidas see seade siis töötab, et mu keha väriseb ja nii edasi. Ja tegelikult hakkas mul kohe üpris hästi selle seadmega minema, sain hästi sina peale ja tänaseks päevaks kasutan seda umbes 1,5 aastat oma töö juures ja olen seadmega väga rahul. Nii, selleks, et saaksime ühte seadet kasutama hakata, peaksime ta kindlasti ära seadistama ja Tobi puhul on siin paremas poole sammusattad ja siis siit eye tracker ja siit, kus te näete mu silmi, mis need liiguvad mu kehaga kaasa, et alguses ma arvasin, et see ongi Tobi puhul väga selline keeruline asjaolu, siis siiski seda ei ole. Tobi puhul on hästi tähtis, et saaks ära kalibreerida iga inimese silmade järgi personaalselt. Ja siit panemegi calibrate ja salvestame siis minu varasemalt kalibreeritu üle. Siis näeme siin 3 karukest, keda peab jälgima. Ja karukesed on siin sellepärast, et ka lapsed viitsiks seda natuke rohkem vaadata. Ja nagu ma ütlesin, siis kalibreerimine just personaalselt on väga tähtis. Nii, karuke on keskel. Et tavaliselt mul esinebki probleeme kas nurkadega või siis äärtes keskmiste kohtadega. Aga kohe vaatame, et kuidas see kalibreerimine meil õnnestus. Nii. Ja näha on, et siin enamuspunktid on isegi väga hästi läinud. Et kui läheb midagi nihu, siis alati saab uuesti kalibreerida. Ja Tobi on põhimõtteliselt kasutamiseks valmis. Et natuke näidata siis, kuidas Tobi töötab, siis üritan näidata võimalikult igapäevaseid asju. Ja esimene asi on näiteks see, et lähme loeme Postimeest. Nii. Ja aadressi tippimiseks kasutame siis seda keyboardi, mis meil siin on. Ja nagu näha, siis mõnikord taarab hästi ruttu, aga üldiselt Tobiga kirjutamine on lihtne. Postimees.ee ja enter. Nagu te näete, siis siit paremast äärest ma kasutan neid hiireklikke ja selleks, et näiteks lehti lugeda või ka mingit pikemat teksti on ülihea kasutada seda scrollimise nuppu. Et kui scrollimise nupp on üleval pool, siis ta scrollib võrdlemisi ruttu. Kui scrollimise nupp on täitsa all, siis ta scrollib aeglasemalt. Nii, vaatame siis ühe uudise lahti. Jutt on Maksu- ja Tolliametist. Nagu ikka tuleb ka vahepeal reklaame ette. Need saame siit kinni panna. Proovime uuesti. Nii, nagu te näete, siis alati pihta minemine ei õnnestu, aga midagi keerulist ei ole. Ja et kui panna nüüd see siia võrdlemisi keskele,
et siis on hea liigutada ja lugeda, et liigub peaaegu lugemiskiirusel ka allapoole. Nii, hästi. Siis tükk aega maadlesin backi nupuga, aga nüüd on see backi nupp mul ka siin selgeks saanud, et tegelikult mõnikord aitab ka see, kui vaadata siis sellest nupust kas pisut üle või mööda. Aga see kõik sõltub nüüd sellest, et kuidas on kalibreerimine õnnestunud. Siis proovime kirjutada ühte Wordi dokumenti. Teen ühe dokumendi uuesti nimega test. Nii. Ja paneme siit, ei seda faili ei taha. Teeme uue faili. Nii. Ja paneme faili nimeks näiteks test. Ja tuli test 2. Nii. Nüüd on Word lahti ja kirjutan siia näiteks, et tere. Mina olen Tom. Nagu te nägite, praegu ma kasutasin Tobi juba selgeks õpitud sõnu. Kirjutan ka ise. Kasutan nii. Tobi silmadega juhtimise seadet. Et nagu te näete, et Tobi õpib hästi ruttu, et peale teist korda ta juba saab aru, et milliseid sõnu ma kõige rohkem kasutan. Nii, ütleme, et tekst on valmis. Paneme ta kinni. Ja vahest ongi hea, et mul siin mõned klikid sassi lähevad, muidu tundukski see kõik liiga lihtne. Avame siit ka mõne foldri. Nii. Mis meil siin on? Aha. Ja lähme kohe siis Windowsi kausta ja vaatame, mis seal on. Et Tobi siin ääres on ka topeltklikk ja saab vabalt kasutada topeltklikki. Praegu läks kogemata parem klikk, aga kasutame topeltklikki ja olemegi siin Windowsi kaustas. Ja nii see Tobi meil siin töötab ja on igapäevaseks kasutamiseks hästi kasulik ja arendav.